nu mau hua iradeo beto de budu ai kungbanji filo bana sin swa ira mon koton nu mau kaublo azegbe tombo merena hua iraton lo bana do towe akatun ado kudo irade mau dala ira mon koton u lo ba ehun lo bana motimbo dio gbezantwe lo sin kudo ado egbe ona okwa ba do ra santa re won mi memba na khode ba kuluna se de gbetwe na ha nu do mesel si we mata fatono kulo pogo khikame wene gome eblo acte chapitre 16 verset 14 emi wonando nonu enele de noi lidi bogosi tiati onosa akwenuvo vovodele eno si mau edo todo miwe wa kuluna hwa iton bo ewri toho edo we polu de owu ami aide wen gbe mau na blok bonde lo ba na pe gbeto nukunde ji gbeto klogande lo bo ena wada gbenu lo bna dia presento de Jesus Christ sin koma gando nu nuo ena zombo ana pe nu ha gbeto je gbeto da hode lo bo ena wuzu presento ebi de Jesus sin koma no gbeto desi wudo ado ogan ho dimbo beto mon koton le na bawe lobo na blo projet daho de le hawe ogbezantu na dio do Jesus sin koma ana pe beto de do khasi sin maule lobo nwele de la ira to me na gwalo nwe ba na blo e do Jesus Christ sin koma yo mi o ma uton ko fenu ton ko na blo ba na pe partenaire de na do to wele lobo nwe ale ona wiwa Jesus Christ sin koma e frata akuno do ronronwe lo ba roene de humwale gbetta de busa sinda ikungbanji filo bana so si su roene le ya lo Jesus Christ sin koma polo gbedi de da iton lo po me le dowele ina hunto iton lo bana si khoda bi ajaye khodo ko meno ba jando si wen dedie ina ke to iton lo bana si o gam mon koton ya ba ni do to emi e ma do to we ya gan ho lo ba na hunto iton lo bana do towe do Jesus Christ sin koma po si sa mi ton e na ho iken amo e na do ajo ye lo polo do Jesus Christ sin koma de pe yin de Jesus Christ sin koma ni chiomi di avodon nu de khle ni ton do mi ma dagbe wura mi mele ni jagbangba do Jesus sin koma ba no hun kele amo no le hun yi khanu gbeto onwe ka huo mende busa sino suwa kaka soyi komante bona efrata no andi nudo audo hondela hunu elbodo ay khamedela ton hunu be na matembo do towe egbe yo do like o patagera me ya bala ni se de linkoton le me na wada pour gbezen to me resu abone gwade nu se no ra santa ton me hongbe tegba na se de ho linkoton le Jesus sin koma Delo ni chero bazantu ejiro egbe. Amen.